Kei tōku taha, Rapaera Tāwhai, kei runga pouaka e tū ana kia rita i tōna tāroaroa ki tōku. E hoa, i mātaki koe i te rā tuatahi o tēnei whakataetae, ko wai ngā kape e toru ka uru ki te rā whakamutunga? Tuatahi ake ko Uri o Te Arawa, Te Mātārae i Ōrehu. Tēnā koe. Te Mātārae i Ōrehu, kaua ko tō kapa. Tuatahi i te mea he pai ki a au te koi o nā nekehanga, te pai o te tātaki atu o Wetini Mitai Ngātai me Miriama Hare, te pai o tērā kapa, ā, tuarua ko Te Iti Kahurangi, mūtuna kē mai o te pai. I rongo au, rongo au, kei te kōrerotia tonutia rātou i tēnei rā tonu nei, āe? Āe, ka mutu ake ko ōku uri o Te Whānau-a-Apanui a Tauira Mai Tawhiti i pai, i, i rōreka i te reo waiata ki a au, nō reira, koirā te kapa i tuatoru. Haurua haora, ka tū tō kapa o mua, Whānau-Apanui, ki te atamira nei, Pēhea te wairua, kua kōrero rānei koe ki a rātou, e pēhea nō rātou whakaaro i a rātou e whakatata atu nei ki te tūnga ki te atamira? I kōrero au ki te kaiako o te kapa, Rikirangi Gage, hei tāna, kua, kua rite, kua rite ā-hinengaro nei, kua rite ā-tinana nei, kua rite te wairua ki te tū ki, ki mua i te marea. He, he mōhio hoki ko ngā taumahatanga kei runga i a rātou i te mea ko rātou ngā toa whakaihu waka, ā, engari, ko tāna, ko tāna noa, ko te kawe i ngā mate o te wā ki runga i te atamira, koirā te mea nui. Tēnā koe e hoa, me te pai o tā rātou whakatau kia panaia koe i te kapa mō tēnei tau. Mihi ana ki a koe e te iwi, mihi ana ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora koutou katoa.